yaqta Qurban Qaya, bu yaqta Qabaqtaş. Ekeviniñ ortası bu, mana bu topraqlar episi bizim yedinci, sekizinci, doquzıncı qart dedelerimizniñ topraqları. Mana sizler olarnıñ epsiniñ balaları, torunları, torunlarınıñ da torunlarısız. Men şimdi şimdi mına nesil tereginiñ nesini dağıttım, o men epsini dağıtqan edim. Bunda bizde yedinci, yedinci dededen başlay. Amma Qabaqtaşta anda aziz babalar, bu yedinci dedemizniñ babası, babası, qartbabası bu Qabaqtaş, Qabaqtaş degenim, mına bu Qurbanqayadan bu tarafı sayıla Qabaqtaş. Qamğalı çoqrağıñ arası degenler Qabaqtaş. Bu tarafta mına oba, mına bu oba, Odaçıq, Odacıq Qaya obası, mına bu. Anavı birevi Qurşun oba. Vot, mına bu ortalıqta bizim qartbaba, qartdedelerimiz. Qayanıñ yanına barğanda, anda da Qurban Qaya Aziz babayıñ qabri bar. O yerlerde taşlar bar, men belki varıp barsam, yerini kösteririm. Endi, endi bu Qabaqtaş Aziz babay. Qabaqtaş bir Aziz baba tügül, men sizge ayttım da, bu İshaq, İshaq Şeyh Aziz baba, özü de bir pelivan adam eken. Onıñ, onıñ oğlu, onıñ oğlu Taş Erali, onıñ da oğlu Qarasan, Qara Asan. Soñ olarıñ balaları endi Seytmamut, Seytibram, Seytmamut, Seytibram da kete, soñ endi bizim dedelerimiz. Mına bunda, bunı, bu nege de baqıp tarif etirim şimdi. Ana, bizler şimdi bir yerge toplandıq, bu bizim keçmişlerimizniñ ruhuna. Bu aziz-babalarıñ ruhuna, bu otuzıñ altı mezarlıqta defin olğan mevtalarıñ ruhuna, otuzıñ tögerek çetinde beş-altı aziz-babañ qabiri bar. Birincisi Qaradağ Aziz-Babay. Qaradağ Aziz-Babanıñ ağası Qaradağnıñ o tarafında Köktebel bette Onıñ ağasınıñ qabristanı. Dedim, qaçıncı asırda islâm dinini qabul etip aldı? O, o adam, professor, srazu añladı, men qırımtatarım da, islâm dinini, dedi, Türkiye yedinci, sekizinci asırda aldı, dedi, keldi, dedi, Qırım da o vaqıtta keldi, dedi, Qırımğa da o maalde keldi, dedi. Mına sizler Qırımda, dedi, yedinci, sekizinci, olar, dedi, O maalde 100% halq qabul etip almadı. Soñ o, İslâm dinini qabul etip almaq içün bir, eki, üç asır keçe, dedi. Yasin. Vel Quran-ı Hakim inneke leminel murselin Ala sırata muttaqim Tenzilel azizir hakim Litunzire qavmen ma unzire abahum gafilun Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Toyalmadım Vetanıma Asret oldım, ey güzel Qırım. Asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Bağçalarıñ meyvaları bal ile şerbet, Sularını içe-içe Toyalmadım men, men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Aluştadan esken yeller yüzüme vurdu Balalıqtan ösken evge közyaşım tüşti Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldum, ey güzel Qırım.